Ṭhalai blanket sawmna i ni mek a. Tlangval zawn mek lo ro in. Kha, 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 kha. An hoi khawvel hi ṭhalai fundraise kan nei a hmasa tak, zan hmasa tak zan a nia. Ṭhalai hieng zat a kan hang fe thei hi a ropui hle. An hoi a nih. Bu kan fak pei ding a nih. Hin, ei nunghak hai khawm hi hril nuom nei an tih, Pi Rengpui Roin. Hat nu, hat nu. I nuom hril ro. Hin, hi lai tlangval Jonathan a um, hril nuom nei tih. Hi lai hin chairman pa le vice chairman pa an um a, vice chairman pa. Oh, hi ti pa um lem roi sa maw. Oh, hieng ti hin a var. Vice chairman pa hi hril nuom nei a tih. Oh, hi ka hriet tlang a maw, kei ka ṭawng khawm a khak so suk pei a, ei chairman pa hin ṭawng tirel ro. Ka lo ṭawng zo char. Oh, an sim zing a maw. Ṭawng ral si lam a. Oi, zan hin ruosur nuom tak a na. Kum 2026 a voi khatna dingin hi keini ṭhalai pawlin blanket sawpna runpui kan huoihawt a. Tuhin ṭhalai pawl tam takin blanket an sawp mek a nih. Blanket hung petuhai lawm an um ka ti khawp el a. Hieng zat zat blanket sawp ding kan hang nei thei hi Pathien zar le nangnihai zar chau a nih ti ka hrietin, Kristien Ṭhalai Pawl, EFCIP Langkata hmingin lawmthu ka hril cheu a nih. An le Pu Chairman, vawizan hin ṭhalaihai iem refreshment amanih, fak ding amanih, buotsai a ni am ti mi hang hril sa pek la. Aw, hi ṭhalaihai inpekna, an ṭhahnemngaina, mi hri pek hlaktu hi kohran mi tam tak in hang um hlak a. Chuong kohran laia mi tlawmngaihaiin tangka sum an thei ang anghai an hung chawi khawm a. Chuong an chawi khawm tangka sumhai hmangin vawizan hin bawngsa kan hang buotsai a, sinthawtuhaiin an fak ding a nih. Tuhin tlangval Isak le a ruolhaiin an buoipui mek a nih a, inhnik takin an fak dinga hang ngai phawt inla ṭha ka ti. Awle, lawmum. Hi tieng hin kaisung an um a. Kaisung hai. Hi vai fatu leader ni awm tak a nih. A la buoi em el, nakie le. Nakie le, tu sa la chan zing le. Hi fatuhai hi. An zo man ta. Fatu leader ni awm tak a nih, tlangval Isak hi. Fatu leader ni. Tlangval Isak. Oi, oi, oi. Buoi met ei ti hi. Kg iengzat am in sung a vawizan? Kg 8. Chu sa hi kg 8 ei sung a, bu hi kg 6. Kg 6 le ti met ei sung a nih. A mi hrim dungzui kan maw. Sa chau a ni hi item hi, salad hi, aw, sa chau a ni lo. Sa hme lai tum da lai hme ni. Sa chu sa char hme ni. Sa le bu char hme ni. A ni chau a ni maw. Hi i kha rai sung a ni. Hi, tang hi. A ni khawm sung pui. A hung ko mei mei ka sawn a. Sawm a chu, zawn mek khan naw mani. Nia, zawn mek an ni sawm a, hlasak thiem deu pa kha. Hlasak thiem deu pa kha. A hlasak khawm kha i maw, hla pha inlar deu a sak kha. A hril ang khan ka ruolhai an ti a hi. Hi chu tlangval zawn mek. Fel deu la na. An hoi am vawizana in sin thaw chu? An hoi khawp el, vawisun Pathien zarin ṭhalaihai in thuruol a. Dar 12 vel an thawk an sin hai. Hnatlanghai kan lo ṭan a. Biekin kawl hnai a lo um hai chu blanket em a ding hai ti vel hai kan lo buotsai a maw. Chu zo chun kei hi va hi ka ruolnu lo ta hi Sara hi. Sara le hin vawisun a poimaw ṭul ding hai maw. Surf ti vel hai marketing iengkim kha kan thaw a. Nakie khan kan inzo phak chau a nih. Hi Rachel khawm hi. Ama hi fel em em. Ama hin a mi va lak pui vawng a dawr hmun hai khawm. Ngan ro Rachel. Poi na. Chun chu zo a lak ding poimaw hai po po kan lak zoin fatu tieng pang hi tlangval Isak hi kan va ṭhangpui nawk a nih hi lai hin. A le, i tangnu khawm fel deu la na. Sawrkar sin Pathien zarin a nei ta. Ṭhalai lai hmang nuom sien la khawm chang ta naw ni. Hi Pi Rengpui khawm hi a fel khawp el, zuk suk lang reng reng rawh. Khawpui an thawkin a hung hnawt vang vang a nih. Hi tu vice chairman nuhmei kha ni? Aw, vice chairman nuhmei ni, a hlin em em a nih vawisun. An fel khawp el nakie khan. Nunghak Rachel hi zuk suk lang reng reng re, ama hi vawisun maw. Iengkim dawr hai khawm a mi ngaituo pui vawng a nih. Ama hi finance am treasurer? Ama hi tun ṭhalaia Ramthar tieng panga, ṭhalai Ramthara, ei finance cum treasurer thaw lai mek a nih. A fel a fel a nih. Acha, ṭhalai poimaw, ṭul ta phawt marketing tieng kha chu. Ama tlangval lai. Oh. Fel khawp el. An le lawm maw? Oh, ni raw se, kan lawm e keini khawm. Hi vai ṭhalai ṭhuoitu pakhat tlangval Alfred. A hu vawng an tam a hi. Bete sang ka nih. I sawl tam, Alfred? La ka sak dawk. Ani. Tulai i single an naw? Ṭha, ṭha, hi tlangval fel a ni hi. Hi comment section-a khan in dit chun chu hung hril inla, a number ei hung reply cheu a nih. KTP secretary khawm a her nasa khawp el ni, a sek hle ni. An fel tawl hle ni, zan a na chu. Meeting hin hma hai. KTP secretary hi a zuk bi men ei ti. Kan ṭha e, an hoi e. An thawk in tam am vawizan hin? An tam taluo, 50, 65 vel an naw mani. Blanket. Shuffle. Sawl ta. Ani. Zam i sawp zo ta. In hrat bak a hlak chu. Elkana hung nawk ta hi. Ka sawp rawn ta tia chu. Ka voi khat chawl an ta kei. Voi khat chawl, voi sawp. Hi tieng an her nasa khawp el tlangval hai. Jonathan le hi, Dave, David. An fel an ni hi. An fel an. Ani. Oh, hi. An her nasa khawp el tlangval hai. Oh, thawk. Oh, oh. Pawt dar vawng ro. Pawt dar vawng ro. Tlangval Ronald khawm a sawl lien ta hi. A enna tieng a dang ta hi, i sawl tam. Ngaizawng i nei di. Tlangval fel a ni ma khawm hi. Ngaizawng nei lo. Ma khawm sa e hi. I sawl tam. I ma nai hming kha? Rami. Rami. Rami ti an ko che ni. Nangte, nangte, Max ko hi. Vice chairman khawm a thaw nasa hi. An hoi an naw. Hi, dang khawm an hung pei a nih. Po hin sawp zo chun ta. An hrat hle a nih. Sa khawm hi. Chairman in mi hung tum pek vong a nia, lo ding a tia, chairman mi hung tum pek a lawmthu ei hril. Ṭhalai inkhawm khat tawp ni ei nei ding a na. Kei hi biak ka fe tum ni lei khan. Tawp ni le sports khawm kha Inrinni ei nei ding a na. Inrinni ni ka ring lo. Hi lai hmuna umhai le zingkar dar 8 fe phei tia. Tuta secretary le hmun danga umhai kha chu ei fiel ngam naw ding a ni lei khan. A bik takin hi laia umhai kha hang ding varin la thang a ti Pathien kuoma ṭawngṭai ni. Kan Lalpa le kan Pathien, mi hmangaitu le mi insiemtu, um tak el. Hnai thei. Hi kan sungtupa na. Isa ni. Kan pei ne. Last fight, last fight hai ngai ni. Oh. Last fight hai ngai. A sungtupa, a sungtupa hi bai a sung. Oh. Bu fak khop hi lo gawp a nih. Keini zawn mek kan nei le. A la fak zing pawl khawm an um a nih. Sawp pawl hai le. Hi va hi.